Sæl, ég heiti INGIBJÖRG VALDIMARSDÓTTIR og 37 ára gömul, gift þriggja barna móðir. Maðurinn minn heitir Eggert Herbertsson og ég borinn og barnfædd hérna á Akranesi og búið hérna mest alla mína ævi. Foreldrar mínir heita Valdimar Björgvinsson og Jóhanna Jónsdóttir. Ég starfa hjá Orkuveitu Reykjavíkur sem deildarstjóri markaðsmála og gert það undanfarin 9 ár. Mér þykir afar vænt bæinn minn og þess vegna ákvaði nú að bjóða mig fram í þriðja sæti Samfylkingarinnar hérna á Akranesi. Til þess að geta haft áhrif á hvað gert hér í bænum. Nú eitt af því sem að mér finnst mjög mikilvægt að tekið sé á eru atvinnumálin. Við þurfum að styðja vel við þau störf sem eru hér og einnig að sjálfsögðu að fá ný störf hérna í bæinn. Nú eitt af því getur verið að eiga frumkvæði og við verðum að eiga frumkvæði að því að fá stofnanir hér. Nú gott dæmi stofnanir sem hafa verið vel reknar hér í bænum eru landmælingar Íslands. Nú við erum með góða heilsugæslu hérna sem er mikilvægt að styðja vel við. Nú til að fá nýstörfjir í bæinn er mikilvægt að styðja við alla nýsköpun og frumkvöðla hér. Og gott dæmi það eru skagastæðir og fablab sem góð byrjun. Mér finnst einnig mjög mikilvægt að íbúalýðræði sé tryggt hérna og við séum með heiðarlega og gagnsæja stjórnsýslu. Sem dæmi íbúalýðræði má búa til hverfaráð þar sem íbúar hafa kost á að hafa áhrif á stór málefni og að sjálfsögðu þar sem að þeir vilja að bætt sé hér í bænum.